necesite amigos. Chico, ¿qué haces solo en este bosque? Espero paciente. Interrumpimos la transmisión regular de Silencio por este importante anuncio. Un maníaco, el infame bandido de las cadenas, anda suelto. Los conductores deben cuidarse de una gran zarigüeya con dientes chuecos que usa una gabardina y lleva un saco lleno de cadenas. Claro, reunión de equipo urgente. No se trata de ti, sino de un sociópata muy diferente que está en el asiento trasero de otra furgoneta. ¡Qué alivio! Pensé que este vago era el maníaco.